Paals television wã gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gill kapi. Rũndã yaa arzũm tɩ d ning tab doose la d kot tab doose. Wẽnd gãnegd zamaana bãane, Wẽnnaam lok Burkina Faso koamba fãa gilli tɩ rũndã wã d kota sugri tʋʋmda sẽn tɩʋsd ne namaasem yĩnga, la d kẽngẽ var-var n tʋg n wilg yãmba tɩ yaa Amed yãmb weoogo n be radio masĩn dãmba zĩigẽ, a Mariette Kokoaga n get télévision wã réalisation, a tʋʋmda Joseph Kabor n yãagd bãmba koɛɛsa yãmb sẽn wʋmdã, Sibri Moïse Sano n kell n wõond n dɩkd sẽn sugdã, Amadou Wedraogo ya jeunesse a tao saba bãmb la vẽenem naaba, Aurélie Somtore n tʋm maquillage, a tʋma Michael Sani n na n tus tɩ sig yãmb zagsã pʋgsẽ, yaa a Gilbert Miningu sõngr tɩ d paam sɛbã togsame tɩ yaa Denise Kabo neb équipe n be yolgemda zĩigẽ, pasteur Jacques Zungrana neb équipe n na n kell n gese sã n yaa ne mones koɛɛsã tɩ yãmb sã n wa tʋg n datame tɩ yãmb koɛɛg n yɩ Savane roogã pʋgẽ. Rũndã yibeoogã roogã pʋgẽ ka yaa yãmb tẽng n dãmb yey-yey tɩ yaa kom-sõmsã pʋgdba a Salma tab soaba yibe kibare. Ibe ya lafi ne se lafi. Ningi do a paase. Kuna ningir rara barakan kodo. Amina. Kuna lokacin ning baraka. Baraka. Kuna gana zaman. Amina, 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 amina. Rẽnd yaa Salma tab soaba ne gom naba tɛgr Yakuba kom-sõmsã sãamba tɩ tõnd lagem taaba rũndã yibeoogã n na n kõ pʋgã yãnga fũu noor n kõ yãmba. Rẽnd na n kɩtame tɩ d kẽng var-var n tʋg n dɩk bũmb ning sẽn be sɛba ne wama zutu n pʋɩ ne yãmb tɩ l'Express du Faso yɩ Bobo Dioulasso n kɛ tõnd roogã pʋgẽ kaane rũndã arzũma novembre kiuugã rasem pisi la waya 2024 yʋʋmda pʋgẽ. Rẽnd b goma ne tõndo président du Faso sẽn wa n kẽng Bobo na n tʋg n pake tomata l'usine, b gomda rẽ goama. B leb n wilga tõnd yasa tɩ ministère de Fonction publique bãmb maana b kasɛm sɩ ne yã taaba n na n gese sã n yaa ne ãdem-biisã vɩɩm koglgã pʋgẽ bõe zu-loeese n be beene. Leb n wilgame tɩ Rasma tãabo Bobo Dioulasso b geta b sẽn na n lebg n le kẽese bãs koambã na kẽnd ning pʋgẽ la tʋʋm nins pʋgẽ tɩ b vɩɩmã paam manegre b sã n wa yɩ bãensẽ wã. Wilgame tɩ vrai ou faux wã zĩigẽ ade b togsame Libria zabrã na kʋdga Presse Johnson b maana kaalem, b gomda rẽme goam yasa. Leb n wilgame tɩ sã rɩ wã roogẽ wã saba adi a yɩ maan tɩ loag saba ne a raadga tɩ kõala sɩda t'a kell n tʋg n tũ sɩdã n sã n zãng fasɩ a leka yaa to-to ning fãa sã-rĩ wã taoore. Rẽnd yaa wã n be l'Express du Faso sebrã ne wamda zugu. L'Observateur paalgẽ wã yaa be la d na n kẽng tɩ b tall tõnd n kẽng Conseil supérieur de la communication sebrã nengã nuwã zĩiga wilgame tɩ b boola l'Observateur paalg n kelg zaame. Rẽnd a pa sek tar sebrã wã goma a yel dũnna sebrã rãmb me le yãka zĩiga n ningi kɩbɛ b sẽn tog n paam n sõsã pʋgẽ. D na n mikame tɩ sito 2024 wã b gomame sã yaa ne kʋdemda toor-toor yɛl sẽn vẽnega mengã pʋgẽ sebrã nengã naase zĩigẽ wã yaa kiba kãngã n be beene. D na n leb n mikame t'a pa sek taale gʋlsa a saam-biigã wã bɩ sebre b sẽn boond tɩ lettre pour la wa sebrã nengã yoob zĩiga wilgame tɩ koraaga yaa ad pʋgda a Lisette Gãndo poorẽ. Dẽnde paamda koeesd kãngã b leb n talla tõnd n kẽng kamɛsẽ wã n tog n wilg ned sẽn gʋls sebr wotone na n wilg zu-loeese sẽn be bãngr baoobã zĩigẽ tɩ y paam kibɛ wa zĩ-kãngã. B leb n wilgame tɩ délégation spéciale la taoor dãmba b maana koɛɛg n taasba tɩ koɛɛgã sẽn taas woto wilgame tɩ tigsg sã wa bee n bɩ bas gom wogdã la a pʋʋs sãamba ne waoongo la wilg yɛl la võor tao-tao la b leb n pʋʋs wẽna kẽes b laafɩ koɛɛ-koɛɛga la b ra gom wʋsgo n namsd nebã ye b kõta koeesa wotone zĩ-kãngã. D na n mikame tɩ sebrã neng pisi la a naasã zĩiga b talla tõnd n kẽng pɛɛm yibeoog wã wilgame tɩ nin-kãngã soab yaa wakr pisoobe la a rɩk n kẽes beene la sɩda a paama ligd wʋsgo sẽn dat n ta million koabga la pisi la a yoobe n doglge dẽnd b gomda a yelle. D na n leb n mikame tɩ tʋme tɩ Burkina Faso yẽega d kẽng taoorã sebrã neng pisi la a yembrã zĩiga b wilgame tɩ d segdame yaa tũ ne tʋʋm yaa tʋʋm vẽenega sõng Burkina t'a tõog n me n kẽng taoore yãmb paamda koeesa wotone. Regard sur l'actualité wã yẽ yaa l'Observateur paalgẽ wã sebrã nengã nu-zĩigẽ la yẽnda be. Dẽn yaa l'Observateur paalga ne wam zu-koees la woto. Aujourd'hui, au face au rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng n tog wilg capitaine Azaria Sorgo b togsã n bala tɩ soko zɩɩbã ad b tolg n dɩka lame n lub zãm-põng wã n dɩk n kõ Azimo société wã. Rẽnd yɩ woto la b kell n wilg bala sã ne sebrã ne wamdã zugu tɩ a Lisette Gãnd wãnkat kãngã yaa ko-raaga tʋʋm noorã n gẽenda n get yella sẽn na wato kẽng zĩig ninga sebrã nengã nii wã zĩig n kibara wa a wotone talla tõnd leb n tʋg wilgi tɩ a yibe be bobo djulaso n na n pak tomate lusĩnda la b leb n wilgame yaasa tɩ sito wã sor na n kõome 2024 rẽega t'a tɩʋse. Ministère de la Fonction publique maana b kasɛme zĩnd yã taaba b gesame na kẽnd ning b sẽn na n gãnege 2025 a tʋʋmdã la b sẽn zoe n sogl n degla talla tõnd n kẽng n tʋg n wilgi Libria soolmẽ wã Prince Johnson maana kaalem yã wa yɩ ned sẽn dalg neb ka tɛk zɩɩm yɩ b yɩ zabr gãnda wʋgo la woto tɛka a na n leka Wẽnnaam bʋʋdã sebrã nengã nuwã zĩigẽ b goma wotone yeelame t'a Bola Tinubu yaa Élysée wã la b tʋg n taa tɩ fãrs namba zooda sẽn welg ne Sahel la tẽnsã b vɩlga b neng mosã n ges Nigeria sẽn yaa Afrique gãn-daoogã yembre n na n tik tɩ b tome wilgame tɩ bachelor final la sẽn yɩ Canal Plus Burkina wã la de CSC rãmb yeelame tɩ Canal Plus rãmba b yao 7500 yel-kãngã yĩnga rẽnda yaa wã n be aujourd'hui au faso ne wamda zugu. Wakat kãng tɩ sɩd wɛɛs n kõ tõnd koeesã b talla tõnd n kẽng n tʋg n gom lozinã sẽn maan tʋmd koomã pakrã yel bobo dila so wã b wilgame tɩ lozin kãngã yaa novembre kiiga ra sẽn pistã la a na n paka kulemse la tẽngã naab zoe n bee bobo dila so a dob sẽn ta wa yɩ zãma ka tɛk n yi woto n na n deegba maan sũ-nooga neb sẽn wa bobo wa rẽnd sebrã nengã tãabã zĩigẽ yãmb paamda koeesã wotone. Sito 2024 wilgame tɩ b ratame tɩ gilg n ges yel-salmã tʋʋmde a yɩ bũmb na n kell n sõng Burkina kamba tɩ b gãta b nusi d na n leb n mikame tɩ sebrã pʋgẽ sɩd wa tall tõnd n tog n dɩk koees yaa Azaratu Sõndo ne nia bãmb yaa kɛɛs populaire dãmbã sul-kẽengã taoor soaba ade yaa sɩd wa kɩbɛ ket ba bool b lame tɩ b sõs ne taaba wilgame tɩ kɛɛs populaire dãmbã yaa ada yaa makr bũmb yaa tʋʋm teoogo n tõe tɩ nin-buiidã fãa tõe n tũ n yẽege yẽn yãmb paamda koees vẽenega zĩ-kãngã sɩd wa yaa sebrã ne wamdã zu-koees la woto. Le Pays rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽngẽ n tʋg n wĩnge sã n ne Le Pays rãmba liuli pɛɛla a sẽn yaa makre tẽngã soog n menga kibara pʋgẽ sebrã nengã yiibã zĩigẽ b wingda liuli pɛɛla b sẽn talla n tʋm to-to ali n wa tãag wotone leb n talla tõnd n tʋg n wĩnge tɩ tomata lusĩnda pakrã ade président du Faso be bobo jula so wãnkat kãngã sebrã neng 13 zĩigẽ kibara wata wotone rog põosgã koeesẽ wã b wilgame tɩ ministre ning sẽn geta kãdensã yelle ratame tɩ PDS rãmba sẽn deeg b me dãmba zĩiga rũndã wã b koeesa rɩkr zãma sʋka bɩ b maneg n demse tɩ sakd kelgre la sak tũubu sebrã neng 13 zĩigẽ kibara wa wotone leb n wilgame tɩ sẽn na yel n tɩ nebã vɩɩm paam pãnga la paam manegre bal n soolmẽ wã projet ya projet bedre tẽngã naab sẽn mi a sab tĩis boond tɩ projet d'urgence développement territorial la résilience na yel n nebã tõog tika adi a tʋma tʋʋma Boromo pʋra fara la Sibi tɩ b ket n goamda yeelame tɩ semaine na sẽn yaa pɔk semaine na ad b talla tõnd n tʋg n wilgi tʋʋm ninsi yãmb sẽn tõe n kõ koamba biiga yʋʋm sẽn zems to-to la tʋʋm ninga sẽn tõe n tʋme a yʋʋmã wãnkato tɩ ra yɩ namsg ne la yɩ sõma a wubra wɛɛngẽ b gomda rẽ goam sebrã nengã nii wã zĩigẽ Salamata tab soaba. Monsieur Bari évasion sebrã pʋgẽ la d na n tog n kẽ tɩ évasion rũndã wã sebrã nengã nii wã zĩiga põta saglse sẽn ta a tãabo tɩ sẽn tõe n tũ zã yĩn-gõngã sõmbo wakat ninga sẽn kẽed sẽn yaa waood wakatã b kõta saglsã zĩ-kãngã sã yaa ne évasion sõsa ne Kader champion sẽn yaa rɩɩm dɛɛmã sebrã nengã yɩ zĩiga b yeelame yaa ad Burkina Faso tara kom-biib sẽn kẽ rɩɩmã pʋgẽ hali yaa tɩ yaa sõma neba n kelmã sab rata tõnd fãa yãagre n paam n tõog n kẽng taoore dẽn yãmb paamda vẽenemã sebrã nengã yɩ zĩiga sõngem n baoom yella tɩɩmã zĩigẽ pʋg-kãngã gʋlsa sebre n na n kos saglgse Evariste Telesfor nin-kɛɛm nengẽ a yeelame tɩ sɩda yẽnda nonga rapa yiibu la yẽ ka mi sẽn na n maaneg yella pʋgẽ ye a paama saglgo. Sebrã nengã nuwã zĩigẽ, kiba kãng bee beene sã ne Star Actu zĩigẽ, wilgame tɩ Moussa Petit Sergent ad b na n maana rɩɩm kẽng novembre kiigrã sẽn pita sẽn watã. Yẽ yaa sebrã neng 13 zĩigẽ la kiba kãng be beene. Tõog n gẽes la tɩ laafɩ zĩnd zamaana rog n mik la nam sã n paas dĩin taoor dãmbã yaa b sẽn segd n tʋm bũmb ninga b goma a yelle sebrã nengã yoob zĩigẽ rũndã wotone. D na n mikame tɩ vɩɩmã kõbgẽ wã koeesã nin-kãngã b sokame n na n ges rĩngã m sakdame n maan kõnt yɛngã n pake yãmb ne pagã tɩ y na n taa biiga sokra la wotone sebrã nengã yiibã zĩiga nebã lagm n leoome. Dẽn yaa évasion sebrã ne wamdã zug koeesa la woto. Aywa, beneere tɩ d na n kẽngame tɩ n godge la d waa tɩ bala d na n wa kẽna wɩsgo, d na n kẽnga kʋdg n tɩ paama so-lãnsã wadgo, d na n leb n wa kẽnga tẽn-kodgo tɩ tɩ m taag n kẽ yibeoogã woto ne tẽn-kodg koe sẽn yaa koe paala. D na n leb wa gesame tɩ troupe ra zã rĩmã b tʋma b naoor 15 tʋʋmde sẽn waoogd rĩm dãmbã. D na n dɩka pʋʋsem n taase a nana bibata zĩ-kãngã la d yaool mosã n gõdg bilfu la d paama la gizida Boubacar Sɩd-naaba tɩ yaa kõn fo kĩng n pak rignoorã n kõ tõndo ala gizida Boubacar Sɩd-naaba rũndã arzũmã b kõ tõnd tagsg la yel-bũndi b yel-bũndã yeta tõndo tɩ wãnkatã n yaa sɩda kʋlem-bila yel buudã fãa sã n yaa libsgu, yaa yãmb ne zoa pʋgẽ, yaa tʋʋm pʋgẽ, yaa zĩig ninga sã n wa tʋg n mikame tɩ yell maaname tɩ yaa wa taal ninge bɩ pa zemse tɩ yãmb pa misna maanega n paam sɩdã tõog y toogo tɩ sẽn tar n tarẽ wã sɩdã pa paade n pa wa puke sẽn wogl to-to fãa sɩd n wat n baase. Ala yɩ kẽngã taoore rũndã n tʋg n kõ tõnd tagsg n yetẽ tɩ tãoog ninga sẽn yaa wẽng n tʋg n yɩɩda fo sẽn pa sõmba lʋɩ bẽdg ning pʋgẽ yaa naam sẽn deed kɩllgo sẽn wat n kõt fo nafa. Rẽnd sẽn yaa zĩig ning fãa gilli tɩ fo sã n tog n be tɩ naamã reeda kɩllgo tɩ yaa wãnkat kãngã la b kõt fo sabab sõma bɩ nafa bɩ fo gũus t'a yaa tão a yaa bẽdga fo sã n lʋɩ a pʋgẽ fo yẽ na reege la fo na n deegame n kẽng yɛ bɩ fo na n deeg n zãag wãnkatã wãna yã wã a yaa ãndũni fãa gill pʋgẽ gomde sẽn wa n tɩ yaa naam ninga zem tɩ yaa sutug naam, yaa wũmbl naam, zem tɩ yaa naam ning sẽn yaa tʋʋm pʋgẽ naam sẽn wa n tɩ yaa neng ning fãa gilli gese tɩ fo sẽn tʋmd n teesd zĩig ninga fo sã n wa lɩk n mikame t'a pa rɩk so ning fo sẽn tagsdã bɩ f gũusi ne a nafa wã reegre tɩ sã n pa rẽ a tõe n wa kãgemsa f kokore zĩig ninga. Ala gɩsã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã yibeoogã yaa wẽnemã kõn fo kĩng. Zagsaba la y sig ye kõn fo kĩngã sẽn yõgenda wa saam wa rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. Ta sigi wẽna wã. Yã wɛ fo neem kõn fo kĩngã waa ne a tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yã wã n puug zakã zaab kãngã sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd. Mam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gɛsɩ yã wã lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ m sãm ya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã wa ne tɩ pʋʋsdem n paas yõgenda wã la kell n maan gũusgo yãmb sã n dɩka sache wã bɩ ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãnga selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye la gesi neere tɩ kõn fo kĩngã tẽngre Burkina drapeau wã n be be n kell n yɛg ne original la. Beneere salma tab soaba. Monsieur Berry. Mim tɩ rũndã yaa arzũm. Rẽnda pa sek taale golsa a saam-biiga wam-bi sebrã tɩ be roogã pʋgẽ kaane la rũndã yibeoogã nan tɩ d kẽ be d na n wa kẽnga kʋdgo la nan tɩ d ta kʋdg me d na n yãnsa ka n maan tẽegr bilfu ne raood ninga la burkin ninga a yɛsa tẽnsã sẽn maane b nin-buiidã yĩnga. Bala yaa raoodo la b sẽn dɩk sorã tɩ président Assimi Goïta sẽn be Mali wã yɩ pipi na n yeel tɩ bãmba ne fãrse zooda saam n yɩ taaba sodaara wɛɛngã tɩ Burkina Faso peeb barkãngã ne capitaine Ibrahim Traoré n kɩt tɩ fãrens sodaasã sẽn be ka wã fãa sagb teedo n yi tẽngã. D le yãame tɩ Niger tẽngã naaba général Tiani bãmb me tʋma rao tʋʋm woto n kɩt tɩ fãrens sodaasã sagb teedo n yi Niger tɩ lebge yeebgo ne fãrse sẽn da yaa pãnga la ziir naamã lebga gilem naam moasã koɛɛg n lʋɩ zaame tɩ bale Tchad tẽngã naaba yeelame tɩ bãmb data b soog menga bãmb me yãnesa bãmb zoodã ne fãrse sodaara wɛɛngã bãmb b sodaasã sẽn be wa fãrse sodaasã sẽn be wa faya large a Tchad tẽngã yembre n paad beene n contrôle tẽnsã fãa gilli n karg n gubg beene wã Libi, Sudan, Tchad, tẽnsã taaba la so-kãngã wã wãnkat ning fãrs mins ning sẽn geta zaman zẽs zooda meng sẽn pɩʋʋg Tchad yaa rẽ poore la koe-kãngã yia na n wilge tɩ bãmb ne yãmb sãn ket n tẽrẽ fãrs rãmbã sẽn yi Nigɛɛra bʋka b sodaara tɩ d kẽer n kẽng Tchad moasã wã sogd d meng b na n wʋk n kẽnga ye mosã yaa sẽn na n wilge tɩ AES sãn dɩk so ninga AES tara poorẽ dãmb paam n paasde tɩ pasa ye zaame Sénégal tẽngã naaba sõsa ne Agence France Presse AFP n tolg n yeelb tɩ bãmb tẽngã soog n menga ne fãra sodaasã be bãmb tẽngã pa sakd ne bãmb ye. Na n yɩ pee ne kɩɩm zugẽ wã. Yaa gilngo. Yaa tʋk n gilg bala. Tẽngã yoore bẽnd zĩ-kãngã rat yeelame tɩ président Diomaye Faye zoe n pidsa raab ning sẽn da be b sũurã pʋgẽ tɩ b ra nan pa ree naamã n wilg tɩ b ratame tɩ Afrique paam soog n meng hakɩɩka yã wã tẽegda tõnda la giisd naab sẽn da gom-gomd n yeele tɩ naafa a noabame wĩ ning sẽn sẽba wã lebga wĩ kʋdre wĩrã ka le tar pãng ye naafa kãsgame Mali naafa kãsgame Burkina naafa kãsgame Niger naafa kãsgame Tchad naafa tõsgame Senegal naafa takdame a na n gʋsgame n ket-ba b sã n tar yam b mi b sẽn na n maanega tɩ b sã n pa bao soog meng hakɩɩk n kõ Afrique nin-buiidã n bas tɩ yaa neb a taab koamb n na n zĩnd neb zutã ka l kõt n tags n wa y belg tõnd tɩ b sõngda tõnd n yaool n mik yaa b mens la b zãada na n pʋʋsa Tchad naabã neb tʋʋm toogo la d pẽge Senegal naabã la d pẽge Afrique tẽng woo tẽng sẽn tags tɩ Afrika taa wãnkat ninga a sẽn sõmba paam soog n meng hakɩɩka Wẽnna kõp tõogo tɩ b tʋme tɩ tõnd sẽn gomda pa le yaa kãsem wa tõnda yaa tõnd koamba yĩnga la d yagsã yĩnga la wat b poorẽ nẽndame tɩ bãmb wa paame zaman noogo m kelgda régi wã n getẽ rĩnga kʋdg rãmbã b yaa pɛrɛ bɩ sã n mikame tɩ kʋdg rãmbã yaa pɛrɛ tõnd na n gõdgame n babsa a Solange saoodg fo mim tɩ yaa mam ma wɛ yaa bendre Solange yaa bendre yaa mam maam sũurã noomã ne kẽng tɩ m tɩ paam n ma n sõs ne yibeoogã pĩnda kʋdg alo. Aywa n lebg n wa ka tɩ technicien ba maneg n sulg n gese Solange gafara tɩ yaa b ne yetɩ gomdame yãmb gomdame la pa yit ye nebã pa wʋmde. Rẽ wã kɩtame tɩ yaa tɩ la tɩ b lebg n wa tɩ d rems remse la d yaool n kẽng na yɩl technicien ba sã wa ges tɩ yaa ok, b na lebg n kõd kibare tɩ d na yãms d sẽn tʋm tʋʋm ninga la d kelg bãmba la d wa paam n kẽng taoore. Rũndã wã tʋʋmã sẽn yaa yagrã yĩnga d na n paa kaane n wilg yã tɩ trup ra zãag rĩmã nana bibat tʋma b tʋʋmdã yʋngẽ naoor 15 soaba yaa ministre rĩm tallba n lʋɩ tʋʋmda taoore b bẽng pa tõog n wa ye la b yãka ned kãsenga tɩ waabo. Rẽ loogr poore na n wilgame tɩ tʋʋmda zãadbã taoore yɩ na zak n ministre Basolma Bazie n wa n zĩnd b toore n na n wa b tʋʋmda. B kell n tũnuga beene zẽ koɛɛga sẽn yaa capitaine Ibrahim Traoré koɛɛga n taas rog mik nanamsã n wilgi sã ne bãmb naamã sẽn na n kell n wao rog mik naamã la b kogl rog mik naamã sẽn na yɩl n tɩ b tõog n tʋm tʋʋm ninga sẽn yaa Burkina Faso fãagd tʋʋmde tʋʋm ninga b sẽn da sɩng n tʋmd wankat la wankat fãa gilli reemda yaa nebã yɩɩ zug zoodbo a naana bibat koɛɛga me sɩd wilga sũ-noore t'a tʋmame ha tɩ tall pãnga rẽnd na n yãmsa koɛɛ wotone yel-kãng zug tɩ kɩba kɩtbã na wa n lebg n wa zugu tɩ d yaool n wa rɩka n taas yãmba la Salamata. Monsieur Barry. A pa sek taal gʋlsame rẽnda de d kẽbe yaa tɩ kʋdgrã masã wã rãmbe na yaool n dɩk bɔ tɩ be wa me ra wa konge. Dẽnde monsieur Barry d pʋʋse la bara kʋsgo d na n tɩ tɩ laka l'Observateur paalg sebrẽ wã t'a pa sek taal sɩd gʋlsa a saam-biigã wã bɩ sebrɛ toola la sebr n boond tɩ lettre pour lion wã tɩ d na n kẽ beene yeelame wãmbi mam mime tɩ sãn pa gũusi fo zoe wʋma kibarã la ka tõt tɩ m leb n tog fo n paase tɩ bala fo na n mikame tɩ kibã ket b sɛ pʋgẽ b zoe n goma a yelle la koɛɛ sã n wa yɩ fil woto mam mime tɩ fo sẽn be la a yɩ be wã fo me nib n wʋmame la mam dat n gom ne fo wã yaa tɩ f bãnge tɩ wakat fãa mam dat n togsa fo koɛɛ vẽenega bũmb ning sẽn be be tɩ fo sã wa kẽng rã-zãndẽ wã fo me na n tɩ ree lɛng n tɩ mik tɩ b leoodẽ bɩ fo me bãnga sẽn na n gom to-to ninga wãmbi m dat n taasa fo rũndã tɩ f bãng yaa tɩ f yɛsba na ki-beoogo la fo sẽn mi tɩ zog na ninga b sẽn boond tɩ l'Observateur paalgã bãmb la directeur de publication fo mi vẽenega yel-kãngã pʋga ad b boalb la Conseil supérieur de la communication yaa n kelgb la yɩla musa novembre kiiga rasẽn 14 wã la b sẽn boolb n kelg wotone wã la mam data kaane n wilg fo tɩ b boolb la wakat a tãab sasa la wakat a tãabã sasa a dee pe wala tõnd sẽn boond b to-to ninga tʋʋmdã zĩigẽ wã yaa b na n sɩd saka boolgã na n kẽng n tog n kelge Conseil supérieur de la communication wãmbi la b sẽn wa n dabda pa kẽng b yembre ad kibe kɩta Ekodia Ezekiel Ada n yaa bãmb gʋlsem zug la b tik n bool l'Observateur paalga bãmb tũume n kẽnge tɩ b na n tog n kelgba la yɩ octobre kiiga rasẽn 21 yaa la a yiisa kibare l'Observateur paalgẽ wã tɩ tʋʋm no-kãseng ning sẽn gũusda kibã ketbã tʋʋmd n getẽ a na tõog n tũ wã sẽn zemsã na n tik rẽ n na n boole f yɛsba ne kibã keta tɩ b wa wãmbi a talla tõnd n kẽng yaa n da tɩ gʋlsa sebr n wilg tɩ Mali larmee wã généraux rãmbã a rʋʋda wa saas n niida la a sẽn gʋls sebrã to-to ning wã kɩtame tɩ Conseil supérieur de la communication yaa na n bool l'Observateur paalg taoor dãmbã n na n kelg tɩ b yeelame tɩ bãmb sẽn lika sebrã pʋgẽ karem n gesã bãmb mikame tɩ yɛl-kẽer n pa paam tũubu n kɛɛd ne kibã ketbã tʋʋmã wɛɛngẽ. Aywa barka Salma tabsaba tɩ yãmb sɩd yaa professionnel yãmb sẽn kʋrem sẽn woto nanda d mim tɩ sebra pa sa ye la d na n leba kʋdgo n paama a Solange fa tɩ rũndã wã bɩ tɩ technique zĩndãmbã pa be ne tõnd ye le génie de la technique tɩ yeelame tɩ technique pa rat n sake nend Solange na maan technicien ba sugri tɩ yaa pina pina b sã n wa tõoge na wa la Salamata. Yãmb yeng wã sakr kengrã yaa bɩ tɩ ket n kẽngdã. Dẽn sẽn ya woto wã yaa wãmbi mam maaga m menga tɩ tõnd kɩbɛ ketbã sẽn kelg yella sẽn yɩ to-to ninga wã b lebga moasã n kẽng n tog n gʋls sebre n ninga nenga nuwã zĩige n na n tog sɛka sẽn yɩ to-to ning ne Conseil supérieur de la communication wã n na yɩ tɩ fo me sã n deeg f yɛs b sebrã bɩs lags sõmbo tɩ sãn kẽnga nenga nuwã zĩige sẽn na n wʋma yella võore wãmbi bɩ long zĩiga to n kẽng taoore n tog n gom ne taaba kibã kãngã me mam mim fo wʋmame la mam dat n yidga la zãng wala peen tɩ fo gɛsa sõmbo tɩ rẽ na n sõnga fo tɩ fo me tõe n gom wa fõn tõe zĩ-kãngã wãmbi arba novembre kiiga ra sẽn 61 yaa nebã sõor yaa wʋsgo n da baood n dat n ges télévision nationale la yʋngã wakata wa yaa sasa la yaa bõe n kɩt tɩ yaa wotone yaa tɩ réseaux sociaux rãmbã zugu kɩ bɛ kɩ tɩ b ro-kãngã ra maana koɛɛ tɩ yi n wilg tɩ koɛɛ sẽn yaa toor zall la b na n yiis yʋng wakata wa sasa n gome ne télévision a gɛtbã wãmbi pʋlengã pʋlmame pidame tɩ sẽn wa n tog n ta yʋng wakata wa sasa yaa nebã na n yẽem tɩ télévision a taoore yaa capitaine Azaria Sorgo n na n lik beene n na n gom ne nin-buiidã bãmb sẽn yii na n goma tɩ b yiisa gomda tɩ b yaa koraagã no-rɛɛsa n na n dɩ koɛɛgã n taas burkĩn-dãmbã la mam mim tɩ mam me tɩ koraagã fo sẽn zĩ sɩ n dɩk f nugã n teeg f lem na n zĩ n getẽ wã mam mim tɩ fo ka wʋm koraagã võor sẽn yaa soabe rẽnd mam deng n tog fo bãnga võore tɩ m yaool n kẽng taoore tog n tog fo bũmb ning sẽn ket masã wã wãmbi bãng tɩ me wã kiiga ra sẽn 15 2024 yaa Burkina Faso sula toor-toor fãa sẽn zĩnd tigsã pʋga tɩ b boond tɩ Assise nationale sɩ yaoolem soabã rẽega yaa yii wakat kãngã la b zĩndig tʋʋm no-kãngã ne yaa tʋʋm paalga t'a na n tʋma tʋʋmdã la sã n na n ges tẽngã tẽn-kugrã pʋgẽ transition wã n tika soab n tʋmdẽ wã bãng tɩ koraagã yaa pãngã naas n soab sẽn wate transition wã naam n siglga la a zãabã pʋga pipi wã fo na n yãm tɩ yaa tẽngã naaba ra tɩ transition wã taoor soaba bãmb la pipi tɩ transition wã goos neemã wã wa yiim soaba tɩ ALT wã sẽn yaa député rãmbã sulla Assemblée législative de la transition wã bãmb wa tãab n soaba d sã n na n tik la loa wã n kelg n gese koraagã b n lugla wa waa naas n soab zĩigẽ n yaa pãn-bedrã naas n soaba transition wã sẽn tik n tʋm ne a tʋʋmdã wãmbi la loa ning sẽn sigla a tʋʋm kãngã wã me wilgame tɩ b tõeme n pʋgẽ n lik n gesa ne zĩig zãnga tõnd tʋʋm bɛda pʋsẽ Burkina Faso kaane kõb la tõog zãnga b nebã me tʋmdame n na n tõog n tʋm Burkina Faso yẽn-vɩɩsã a naase tɩ b sã tog n yã yell sẽn pa na n sõng zamaana tɩ kẽng taoore bɩ b tõe n lik n lob ne fo zĩ-kãngã yaa rɩt mam dat kaane n wilg fo tɩ le tẽeg n paas yaa t'a Azaria saoorg me nin-kãngã soab leb n yaa capitaine la ning sẽn yi n karema sebr la ninga wakat ninga coup d'état la ning sẽn wa n na n wa ne capitaine Ibrahim Traoré wã yaa bãmb me yi n kareme sebra wakat kãng n boto déclaration wã b sẽn yiis n taasã tẽeg rẽnda me n paase tɩ d yaool n kẽng taoore mam ne rata kaane n wilg foo yaa bɩɩra naas n soaba komanda wã sẽn yi n gom ne tõnda yaa wãmbi a goamã pʋgẽ wã d mime tɩ pa ned sẽn minim n yit télévision wã wakat fãa n gom ye la yaa bõ-koɛɛ la biibã raar n na n togs nin-buiidã nebã ra yõka vʋʋsem n getẽ b na n goma ne nin-buiidã tɩ bõe bɩ bãng tɩ capitaine na pa zãag zĩiga la b na n kẽng tɩrg-tɩrg n togs yɛlã bɛɛl-bɛɛl wotone vẽenega tɩ nebã fãa rag n kelgdẽ b gomame wẽgd sẽn maan wẽg bɛd-bɛda tɩ ligd wʋsg yʋlem n ka kẽ goos neer koofrẽ wã b goma a yelle bɩ bãng tɩ b sẽn goma yaa b goma sok zɩɩbã tʋʋmda noor koog n bote privatisation wã sẽn wa n na n maana lebgame n kẽng zĩ-kãngã n na n gom ne burkĩn-dãmbã b wilgame tɩ tʋʋm no-kãngã b rɩkame n kõ Alizɛta Ouédraogo tɩ boond tɩ Alizɛt Gando Alizɛt Gãnd me bãmb me n yag n yaa François Compaoré reem paka François Compaoré me rag n yaa Blaise Compaoré yao tɩ fo me ket n tẽne ned koraagã no-rɛɛsã sẽn yii na n goma yaa b wilgame tɩ naamã maaname tɩ looge la maan tɩ loaag kãngã yɩ bũmb n kete. Tɩ tõnd tẽngã le poorẽ paoong wɛɛngẽ tɩ b rɩk n na n taase nin-buiidã. Bala beelame tɩ b sã n na n ges yaa kongrã yɩɩ wʋsgo lig sẽn pa kẽ impôt wã zĩnda beene tɩ bala ra milliard dãmb ka tɛka da segd n kẽ beene me. Capitaine sor goamã pʋgã yaa b wilgame tɩ soko-zɩɩbã yaa sẽn tũ ne neb la nins sẽn yɩ politik taoor dãmbã wakat kãng n dag n be tõnd zamaanã pʋgẽ n tʋmdẽ wã yaa bãmb n yɩ sõng wẽng rãmba tɩ b na n dɩk sã n yaa ne tʋʋm no-kãngã t'a na n kẽ pʋ-kãngã nugẽ. Wambi n na tog foto bãng tɩ capitaine na goamã pʋgã b yeelame tɩ parcelle sã yɩ bãmb koba ka tɛgs b sẽn koos milliard dãmb ka tɛgse woto ne yellã pʋga. B wilgame tɩ tʋʋmdã noor koosgã meng na na rɩk n ning ned nugẽ wã yẽ reng n pa tũ soa ye bala vɛɛsgã n vɛɛsã kõo kaset vẽeneg zĩ-kãngã. Dẽnd vɛɛsgã na n wilgame tɩ rɩk tʋʋmdã n kõ Alizɛt gãnna yɩ wala kũuni goos neemã wã sẽn dɩka wakat kãngã n ninge nin-kãngã soab nugẽ. Capitaine na goamã pʋgã yeelame tɩ b sẽn dɩk tʋʋmdã ninga Alizɛt gãn nugẽ wã na n kɩtame tɩ b na n zɛ zĩisi n na n tʋlg n kɩt tɩ ligd pa kẽ goos neem koofrẽ wã me. Bala b tũnuga ne azimo wã ne soko-zɩɩbã fãa yaa zaka yembr dãmb bũmba tɩ zɛɛbã na n zɛ wakat kãng wotone. Dẽnd mam n wilgd foo wã yaa b vẽnega nin-buiidã tɩ azimo wã n leb n paa ne soko-zɩɩbã fãa yaa zaka yembr dãmb neba tɩ Alizɛt gãndo wel-raoogo n paas ne b kom-dibli la b kom-pugli be yel-kãengã pʋga. Wambi b goamã pʋgã vẽnegame tɩ hectare sẽn ta 223 la pʋsʋka la azimo wã tõog n pʋɩ woto bal kui 2003 wã yʋʋmde la hectare me sẽn ta bãmb 95 la soko-zɩɩbã me leb n maan yaa sã n ne bal kui sakã pʋga wakat kãngã. Wambi bal kui me kell n paada be tɩ hectare sẽn ta 148 tɩ pʋsʋka woto ne tõe n wilg tɩ ligd n tõe n ta milliard anii la million 391 ne zaka la b sẽn koose tɩ kẽ 2006 yʋʋmdã wakat kãngã. Bɩs bãng tɩ zɛɛbã yɩ wʋsgo bal kui sẽn yãka toog b leb n kẽngã yõk 2 2003 wa yʋʋmde be yaa hectare kobs wɛ la b sẽn zɛ beene wotone n pʋɩ tɩ fãa ligd kẽba. Wambi b wilgame tɩ be me poore yagem me bee beene tɩ 2007 yʋʋmde be yaa hectare sẽn ta 100 la sẽn kẽ beene wã la parcelle me n ta bãmb 93 tɩ b sã n na n dɩka n gese a tata mètre carré 191 101 yẽ me yii waga 2000 saka pʋgẽ la yel-kãng me maan yã. Yẽnda ligdã b sã n na n maga a tata milliard yiibu la million 925 la 75 la b rɩk n kõ a madame Alizɛta Wed-raoogo tɩ yaa bãmb biiga Mahamadu Wed-raoogo n wa bãmb yʋʋr yĩnga zĩ-kãngã. Wambi capitaine Azaria Sorg goamã yɩɩ vẽenega b wilgame t'a Alizɛt gãndo Wed-raoogo ad b sɩd fãa me sã n yaa ne tõnd zamaanã wakat kãngã. B wilgame tɩ b tʋʋmdã b sẽn tʋma 2017 yʋʋmdã na n tall n tãag 2022 wã yaa parcelle sã koosgã wɛɛngẽ soko-zɩɩbã sẽn maana yaa zĩ-kãngã b fãa wa n tog n tarẽ wã yaa bũmb t'a milliard 44 yaa CFA ligdi. Bɩ bãng tɩ bal kui wã beene beelame tɩ yaa milliard anii zĩ-kãngã b sẽn kõ vẽenemã la wotone la sã ne yõk de wã milliard 17. Tɩ d yaool n nee n tɩ ligd le ning b n vẽneg n togse wakat kãng n yetɩ b sẽn tõog n kẽesa la wã b goma milliard anaase yell zĩ-kãngã mi tɩ zãra taabã wãmbi. Bɩs bãnge tɩ zĩ-kãngã tõnd impôt wã tʋʋm noorã pʋgẽ ligd n da segd n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ yaa milliard dãmb ka tɛk n da segd n kẽ impôt wã koofrẽ wã la bɩs bãng tɩ b tʋʋmdã pʋgẽ impôt wã koofrẽ wã ligd n kẽ beene yaa million 43 la 295 la la sẽn kẽ beene wã. Wãmbi fo me ges wa d sã n na n zĩnd n ges ligd ninga sẽn kẽe wã ne bãmb sẽn wa n zãmb n yet tɩ ligd ninga bãmb kẽesame wã la d ges impôt wã yaoodã pʋgẽ fo mi tɩ yaa zɛɛb sã kɩɩk menga la sẽn zĩnnã. Wãmbi bɩɩra na n sẽn soaba patron wã yaa. B leb n kẽnga taoor n na n tɩ wilg tɩ nin-bãmbã rãmbã b tũnuga ne paoong ninga b sẽn paamã soaba me n le kell n na n kẽ sãang pʋgẽ n leng tõnd tẽngã tɩ bala nin-bãmbã rãmb paama ligd vɩɩd bãmba yaa n yãkd n teene tãnsob n soorse tɩ b na n wẽneg n sãam bãmb meng tẽngã rũndã rũndã. Rẽnd ligd kãngã b sẽn paamã soaba yaa ligd b n lagm n dees wotone tɩ yaa ligd sẽn zoe n tus tõnd tẽngã a arzɛka wɛɛng n ta kell tɩ beene reng n pa naana wã bãmb n lebg rũndã rũndã yaa neba sẽn dat n maneg n kʋ tõnd ba yirã n baase wãmbi neb ning n zub zaame n paama yaa leb n yaa bãmb n leb n yaa tãnsob n soodsã yãagdba la tõnd tẽngã tus n tɩ rella yãagdba bãmb meng tẽngã bãmb n komsa zaam n paoong pʋga rũnã a yiki n dat n tʋlg n koɛɛ n baas masã wãmbi rũndã rũndã yẽ pa leb n be tẽngã ye pa be Burkina ye la b tʋʋmdã fãa zãn kɛpɩ naamã ko-yũud la a kom n ket n be neba b kẽeda tʋʋm wʋsg pʋgẽ n na yele n tõog tɩ Burkina Faso soog n mengã ra yie b le tʋmdã me tɩ Burkina Faso na yidgã bɩ a kom sẽn le poorẽ aya ko-raagã no-rɛɛsã sẽn goma yaa wãmbi b yeelame tɩ yella yaool n pa na n yãnes zĩ-kãngã ye b na n dɩka no-kẽndre no-kẽndr ning sẽn tõe n maneg n koglg tõnd tẽngã bala b tɩ ka sãri tɩ b na n tʋme tʋʋmdã mam yẽ pʋgdame n getẽ la gilinsã yeelame tɩ wɛtã ne sis mam n gũud n na n gesa yaa bũmb ning sẽn wa n tog yibe sẽn yaa vẽenem buudã fãa mam kõn yaa tɩ rɩk n tog foo bãnge bũmb ning sẽn be beene ye wãmbi kapitɛn sor goamã pʋgã wilgame zẽebã yaa bũmb sari wã sẽn na n tʋme la le tʋm n dat n tus tõnd tẽngã n tɩ lubame zũnglug ninga b sẽn dat ne tõnd tẽngã sari wã na n pʋgame yel bãmba me bɩd kẽng pʋ-gãndaoogã tɩ pok sebrẽ wã tɩ koɛɛka ka kongd beene ye b yeelame tɩ université rãmbã la tʋʋm ne bɛda sẽn be n yaa bãngr baoob tʋʋm no-bɛda sẽn be Afrika yaa n wa n tog n yɩɩda université rãmb nins sẽn dell b ne kamɛsã nebã ra yãam t'a yaa zĩis yaa bãngr doogo n yaa bãngr do-bɛd sẽn tõe n dɩk bãngr sõmb n kõ nin-buiidã hali tɩ nebã menga ra pẽgd sõmbo tɩ d ra gete la rũndã rũndã kamɛsã pʋgẽ yell n be be la ao m da pa mi yaa la sebr la mam yẽ tɩ sebrã kõt maam kaseto tɩ beene wã n zu-loees me pa kongde zĩ-kãngã ye a ned ning sẽn kõ sebrã yaa leb n yaa ned meng sẽn mi université wã yelle la sẽn gʋlsa sebrã n na n kõ wã Issa Zongo yaa bãmb yelle la mam sẽn dat n gom ne foo wã b meng yaa karen-saamba UFR sɛɛgẽ wã université Norbert Zongo yaa bãmb n maan sebrã woto ya kʋdgo université wã la be ad neda yiisa a sebr n na n gom n wilg zu-loeese sẽn lagm n be ka-mɛɛsã université rãmbã wã la a bãngr do-bɛdẽ wã n na n taase la a yiigã pʋgẽ kɩtame tɩ mam zĩnd kuu bala mam dag n ka mi tɩ yel bãmb maan be beene la sebrã yiisgã kõ maam kaseto tɩ zĩig fãa goamã pa kongde zĩ-kãnge b goamã pʋgã b ninga taale neb kẽer sẽn wat ne bãngre tɩ bãngrã wat n yaa tõog n paam décoration rãmb la paam ligd bɛd la paam tʋʋm ne bɛd n kẽ la b rãmbã wa n baoore tɩ pa bãngrã yelle n togd n lʋɩ taoore b goma a yelle zĩ-kãngã wãmbi b leb n kẽnga taoor me n wilgi tɩ neb n be beene tɩ bãmb dãmbã yaa maan n dog sũur dãmba ba wa n ne n tɩ fo zugã tara bãnga tɩ fo tõe n tʋme n yɩ neda bãmb dãmbã kanda fo karsa woto ningd fo ra sab tɩ fo pa tõe n kẽng taoore togsã rẽme sẽn lagm n be beene la b wilgi zoodã ne taab me pa bɩ fo tara tõk n ne taoor soab nin-yɛng t'a maneg fo yellã b goma a yelle b sebrã pʋgã wãmbi mam na n talla fo n kẽng b sebrã pʋgẽ yaa la m base gilengã tɩ fo paam n tɩ bãng sẽn be beene wã tɩ d sã n na n gese wakat n zĩnd tɩ koeesã t'a dɩkre tɩ koeesã rɩkrã pʋgẽ b wilgd tɩ bãngr baoobã rũndã rũndã yaa n wa n tɩ yɩɩda ka-mɛɛsã bãngr dota zĩigẽ la université rãmbã zĩigẽ nebã sẽnga la wɩdga tɩ wɩdg kãngã yɩ tɩ nin-buiidã fãa wʋsgo mi zĩ-kãngã la neda kaseta yaa a wilgame tɩ b sã n na n gese nanamba kẽer la ministr dãmb kẽer zẽkda koeese n gomd n wilgd tɩ bãngr baoobã rãmb segdame n lik zulung zulung n tuug wa ne bũmb sẽn tõe n manegd zamaana tɩ maane. La neda wilgame tɩ rẽ ka tõe, bala zu-loees nins sẽn be b ka mɛɛsa bãngã do-bɛda pʋsa yaa. B sã n ka welg yel bãmba a yɩ tɩ raab kãng pid na n yɩɩ toogo. B yeelame tɩ bãmb na n deng n vẽnegame tɩ b bãnge tɩ yɛlã bãngr baoodbã sẽn tʋmnã a yaa vũka tãabo la b sẽn tʋmnã. Bãngr baoobã pʋgẽ me na n mikame tɩ baooba yembr n be beene tɩ yẽ soaba yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõog n ges wala teedo, teedã yaa bõe, yaa wala tɩta maanego kooda b tõog n lebg n tʋma t'a yɩ bũmb-buud sõng tɩ nin-buiidã tõog n bʋt n la b kẽngd ne wã. Yẽ tʋʋmã kẽeda pʋgẽ be n leb n paasdẽ me teedã wala birigã, yẽ kẽeda beene yam ning sẽn tõe n dɩke tɩ d kogle d kooda t'a pa sãama. Koreng wil kãngã beeme bãngr baoodbã korengã pʋga. La b sã n le ges pʋgẽ be me na n le mikame tɩ tõog n wa ne bãngre tɩ bãngrã tek nin-buiidã vɩɩmã tɩ b tõog n tʋm b tẽmsã na yidg yĩngã bãng baoodbã tʋʋm pʋga a bee beene. Bala yaa bãng baoodbã n na n tʋme n na yɩl n tõ tɩ nin-buiidã tõog n paam bãngre tɩ politik zãadb tõog n paam bãngr sõmbo tɩ b mi tɩ rũndã rũndã tõnd zamaana nin-buiidã vɩɩm pʋga d segd n tʋma woto, d arzɛka pʋga d segd n tʋma woto, kʋdemdã pʋga d segd n tʋma woto, weoogã koglg zĩig d segd n maana woto. Bãnge tɩ bãng baoodbã willã pʋgẽ me yel-kãngã bee beene tɩ yaa bãmb nengẽ la b zĩnd n tʋʋm bɔ yel-kãngã yiis n dɩk n taas tɩ b tik n tʋme tɩ zamaan kẽng taoore. La ade bãngr baoodbã yaa d na n yãame tɩ wakat la ninga b tʋʋmdã b na n tʋma woto tɩ loog tɩ ned meng pa tol wʋme yella baa yembre vɩ tɩ bala yɛl n be beene n kɩte tɩ yɛla pa tõe n dɩka sora wa n segde ye. Politik nug beebe sãam tʋʋmdã, ligd yãab yɛl be be sãam tʋʋmdã, kʋdemd yɛl be be sãam tʋʋmdã, kɩ tɩ bãngr baoobã yellã a pa tõe n kẽng taoore wala b sẽn ne wã ye. Neda goamã pʋga a yeelame yaa tɩ b sã n na n gese neb kẽer n wat bãngd bɛda baoobã zĩige tɩ b rãmbã sẽn watã yaa dipolem dãmb la b wata n dat bal kae bao n kɩ tɩ tẽng neng tedg la nin-buiidã vɩɩm manega rẽ pa pak bãmba wakat kãngã ye. D na n yãame tɩ kẽer sẽn wat tɩ bãngrã baoob roto wã b ratame bala n wa paame bãngr kaset sɛd bɛda dog-tʋʋrã rãmbã yaa woto la kẽer wata n baoodẽ. Kẽer me watame n baoodẽ na n tʋm n paam n kẽng taoore a tɩ m kii yaood yɩ sõm n lebg galeng tɩ m wẽbg n zãada kẽer yaa rẽ wã ne bãngre baoobã zĩiga. Ade yaa rẽ la y na n yẽnem sã yaa tɩ kẽer basd bãngr baoobã zĩig n baood politika zĩ-bɛd n dat n kẽ tɩ kẽer baood kademsã zĩ-bɛda n dat n kẽ tɩ lebg bãngr baoobã n le poorẽ masã a tɩ bãmb raabã kẽngã taoore. Ade wã yaa zu-loees sẽn be tʋʋmã pʋgã. La sã n na n leb n ges bãngr baoobã zĩigẽ me d na n yãame tɩ kẽer me leb n waame n tʋlg n gõdge n teem zĩiga tɩ zĩig la ninga bãngrã n da segd n kẽng zĩig ninga tɩ naf tõnd tẽmsã ayo zĩ-kãng me yaa zaalem wotone. Yãmb na n leb n yãam yɛsa tɩ bãngrã baoobã zĩigẽ ned la ning sẽn tõe n da zĩnd n naan yɛla tɩ yɛl nins b n tõe n naana tẽn sõng tõnd zamaana ayo pa leb n yaa rẽnda ye. Bala neb kẽer n be beene n na n kẽ tʋʋm teedã pʋgẽ n wẽge n lebg n tek yɛl kẽer beene tɩ b sẽn dɩkda soab n ningdã pa tar yõodo ne tõnd zamaana ye. Kẽer me na n leb n kẽe beene tɩ b sẽn na n wa ne bũmb ning n tõog n dɩk n wilg karen-biis tɩ bãmb me wa yɩ beoog nebã bãmb sẽn dat zĩ-bɛda la politika zĩ-bɛda la kii yao-bɛda zĩisã b pa na n yaa sẽn dɩk bãng sõng la ninga n na n kõ tɩ bãmb da me wa tõog n yɩ bãng bɛd b beega ye. Ade d na n yẽeme yaa tɩ yɛl kẽer me rũndã rũndã bãngr baoobã pʋgẽ a tolg n yõsgame n ka leb n yaa sẽn tũudi ne tõnd zamaana vɩɩmã yɛla sẽn yaa soaba ye. La tõnd sã n wa kẽng n tog n dɩkd bãngre tɩ bãng bãmba yaa bãngã tõnd sẽn dat n dɩk n kõ taaba tɩ bãngr kãn-kãn nafa tõnd Afrika tẽmsã a yõod ne tõnd na yaa bõe zĩ-kãngã. Ade yã wã yaa sũ-sãanga d sẽn ne tɩ maan la d pa tara tɩɩm ka mesa université rãmbã wã la bãngr do-bɛda zĩise. D na n le mikame tɩ université rãmbã laboratoire dãmb ninsi tõnd sẽn segdẽ n ning kẽ beene tɩ d kẽ n bao bãng bɛda n yiisã pʋga na n mikame tɩ bãng bɛd n be be n da segd n lʋɩ taoore bãmb me rɩke taas poorẽ dãmbã la b rãmbã zoee zãnga tɩ bao politika tʋʋm bɛd pʋgẽ kẽ n zĩ la kademsã tʋʋm bɛd pʋgẽ kẽ n zĩ ay la base zĩ-kãng masã t'a rɛg woto yẽ me yaa bũmb pa sõma zĩ-kãngã. Y na n leb mikame tɩ nin-paalse ya wala karen-saam dãmba. B n leb n yãkd n wat n tɩ b rãmbã tõe tɩ bãng bɛda tʋʋmdã tõog n kẽng taoorã. Grade dãmbã baoobã la ki-yaood bɛda baoob kɩtame tɩ nin-bãmb dãmba na n wa ta n kẽ yaa paalse la b yaa paalsã sʋka b sã n tar nin-bɛd sẽn be taoor bala ayo ba pa bãngdba bãmb yɛlã n wat n be taoore tɩ bãng bɛda rãmba bãmb pʋgd neb rẽemã sãn pa tõe n wilg b bãngrã tʋʋmã pʋgẽ wã fãa komsdame ka mesa université rãmbã tʋʋmde. Dẽn karen-saam dãmb nins n na n ta n kɛba n paam tɩ nin-bɛd patron rãmb be taoore n sak b rãmb yĩngã aya bãmb me sã n tog n ta n yẽ patron rãmbã sẽn be zĩig ninga bãmb me zoet n digd n pʋgda paoongã ay bãngrã baoobã nengẽ wã yẽ pa le yãk nenga pa pak bãmb zĩ-kãng yɛse yã wã fãa yaa bũmbu sõm pa zemse yaa rẽ n kɩ tɩ yãmb na n yẽ tɩ ned sã n tar bãngr wakat ninga sã n wa tog n tɩ ta beene n yaa ned sẽn segd n kell n wilga bãngrã tɩ wid n kẽng taoorã yãmb wa tɩ mikame t'a soaba lebga kʋʋ yɛla pa le kẽngã taoore bala rĩib n dĩ tɩ ba tõe n kẽng taoore yã wã a segdame n paam teengo bãng tɩ yɛla vuudame n tar n dabda yooka zĩigẽ tɩ pa lebd beene na n mikame tɩ karen-saam dãmb nins yaa bãng baoodbã b ra segdame n yɩ mak sõng rãmb sõmbo n yɩ tɩrse n yɩ neb sẽn na n kell n kẽng ne bãngrã taoor tɩ sõnge karen-biig nins n pʋgd b bãmba la b wat n bas rẽnda fãa tɩ lebg wa yãmb sẽn ne wã y na n mikame tɩ yaa bãng bɛda baoobã zĩig n meng la y na n mik tɩ yɛl kẽer be sẽri wa taoor tɩ b rat n bʋ kẽer yaa ligd gõdgr yɛl n kẽed beene kẽer yaa zu-loees toor-toor n lagm n kẽed beene kẽer yaa karen-biis la fãa wã fãa yaa bũmbu sẽn be beene karen-saam dãmb kẽer me bee no-maasem pʋga ne tõog n tʋm bãmb tʋʋmdã korengã pʋga tɩ b sẽn ning gɛtba ay tɩ be beene n yaan wotone la yaa bãmb bal n be beene n yaa bãmb bala wã me yaa bũmbu sẽn pa zemse d na n le mikame tɩ ligd rãmb la b reesda yaa wala laboratoire dãmbã tʋʋm n segd n tʋme tɩ b rees ligdã la bũmb fãa tʋʋmdã zĩig yãmã kẽngã kõn tol n miki bõn-sõng beene ade yel bãmba yaa karen-saam dãmb kẽer sẽn tʋmda yaa a yaa bũmb sẽn kete tɩ neb kẽer basa b tʋʋmdã meng loog n tog n tõe n tɩ be kɛɛnga tɩ be be n tõe n wa yoom la bũmb n be beene tɩ b da segd n be kaane n dɩkd bãngrã pa b bee tẽn-kãngã n dɩkd bãngrã pa leb n yaa yẽ la sẽn be wa ye rẽndame tɩ tekr hakɩɩk zĩnd yaa tɩ tekr sã n ka tek kamɛɛsẽ wã bala bãng bɛda baoobã zĩig wã tʋʋmdã pa tõe n kẽng taoore neda goma woto la yaa n kẽng taoor n wilg yaa rẽndame tɩ b lebg n bao kãsem dãmb la nin-kẽemba n zĩnd tɩ tʋʋmdã ra yaa sõama sasa kɩ tɩ bãmb lebg n wa n lob nifu n paam n tõog n doos tʋʋmdã tɩ sã n pa rẽ pa na yãk nenga zĩ-kãng ye la b leb n ges yaa tɩ neb la niins sẽn na n ning wa tog n gʋls sɛba tɩ fo tõe n gʋls sɛb n yiisi tɩ sɛb bãmb sõora ta tɩ b yaa la zẽk foon tɩ ning zĩig ninga wã rẽndame tɩ mõdg tɩ yel bãmb fãa paam pidsgu sã n pa rẽ ay d maoodame kɛ na n yɩ toogo ne tõndo d le segdame n leb n ges n gʋlsd sɛba sɛb sẽn tõe n karem la zãms neba sẽn kẽed ne tõnd menga vɩɩmã sẽn yaa to-to ninga tɩ rẽ tõe n sõngd lame tɩ leb n kẽng taoore ad sã n pa rẽ wɛ yaa toogo tɩ d yella tõog n manege bɩ d modg n ges yaa tɩ karen-biis kẽer n be beene tɩ karen-saam dãmbã sã n maane b woto wa devoir dãmbã wẽneg yaa karen-biis la wẽnegd n le yãkda ye tɩ ba koriis sɛba wã fãa yaa bũmb n pa segd zĩndi yel bãmbã pʋgẽ ye vẽeneg yaa ka mɛsa wɛ a sõm n puka a nif sõmbo la nif ning sẽn yaa nif sõngã n tɩ yɩɩda sã n pa rẽ bãngr baoobã zĩigẽ wã yella pa na n wa yãk nenga zĩ-kãngã ye. Aywa. Bari. Na n kẽnga taoore ne pʋga gãndaooga tɩ poko sɛb soaadi wã la na nan tɩ d kẽng beene d na n sõnga neba tɩ b koos b teedo la de tɩ d na n lebg n kẽnga taoore ne d sõsga tɩ poko gãndaooga sɛb soaadi wã pʋgẽ tɩ b wingame yel ning sẽn zĩnda solens wa loogr poore tɩ yella yɩ sabab tɩ b pãb tẽngã naab hatta tʋg n maan kaalem adi tẽn-gãam bãam dãmbã baooda neb ninsi sẽn tʋm b yel-be-kãngã sã n ne koes tõnd sẽn wʋme b gomame tɩ b yõga neb sẽn ta 60 la koɛɛsã taab me yiime wilg tɩ nebã sẽn yõga meng pʋs n taab 50 la tõnd me sẽn leb n le kelg n gese neb nins sẽn be b tʋʋmdã zugã yaa tʋʋm mitba b leb n le paama sõngr me yaa tɩ bõe. Nebã sẽn n dɩk portable dãmbã n kell n yãasẽ n ges yel-wẽnda sẽn wa n maand wã fãa yɩl n film zãngã kɩtame tɩ b yã ãn n maan bõe, ãn n maan bõe yel-kãngã zugu. Yaa yã wã n kɩt tɩ tʋʋmdã na n yɩ nana tɩ b kolms neb ninsi sẽn da be b yel-kãngã a pʋgẽ. Sibra novembre kiuga rasem 13 sẽn loogã yaa Fondation Mohamed VI sẽn get laafɩ wã yelle la bãngr baoobã zĩigẽ wã b yeelame tɩ yaa Dakla la b sẽn be wã la adi b yʋʋra toeemem yʋʋra lebga Académie africaine des sciences et de la santé d wingame tɩ yaa Afrique koam sẽn yaa zut rãmb yen-yen la b tũus yã tɩ na n zĩnd beene n ges bãngrã wil-kãngã wɛɛnga. Zu-noogo Burkina Faso tẽng biiga a Léonie Claudine Lougué Sorgho bee beene neda yɩ ministre laafɩ wã ministre Burkina Faso kaan la neda meng bãngrã laafɩ wã zĩigẽ yaa tɩ b yaa professeur ra tɩ yetɩ bãnga zulung saba sẽn kẽed ne radiologie wã wɛɛngẽ la b sẽn boond tɩ imagerie médicale. Rẽnd kɩtame tɩ yã wã a na n zẽka Burkina Faso zugu yaa waoore ne professeur Lougué la yaa waoor ne Burkina Faso fãa gilli tɩ bãmb na n tʋg n zĩndi Académie africaine pʋga n tʋm tʋʋm kãngã n na yɩl n tɩ Afrique laafɩ wã a paam taoor kẽnde. Yeelame tɩ secrétaire général sẽn be ministère ning sẽn geta kãdensã yellã la kẽna wɛɛngẽ wã adi yaa seb la biis novembre kiuga rasem 15 yaa n na n gom ne PDS rãmba cérémonie rãmba ni wa re zãma tɩ yaa tikr zĩigẽ tɩ koeesã rɩkd wã b wilgame tɩ b ratame tɩ b koeesã a zemse nebã pʋʋsem la a ra yɩ wok-wɩsge ad sebra mengã mam paamem yaa n na n kell n kãsg n kõ fo tɩ f tõog n bãng n yeele bũmb ninga. B wilga beene tɩ mam yãame tɩ sã n wa kẽng tigsg sẽn yaa nasaadãmb boond tɩ cérémonie officielle ra tɩ yetɩ kãdengã meng sẽn meesã b tẽegrã tõnd wat n tog n mikame tɩ PDS rãmba n dɩkd b gomda n maan tɩ gomda lebg woko n gom n gom n gom n gome n wa tog n tolg n kẽ zĩis nins meng bãmb sẽn pa sõmba gome yaa yã wã la mam dat tɩ b bãng tɩ bãmb wat n gomd woto namsda neb nins sẽn zĩ n kelgdba woto wã mam na n kos yeelame tɩ y sã n wa na n dɩk y koɛɛgã PDS rãmbã pʋʋs-y nebã neb waoongã pʋʋs-ba b sẽn wa yãmb tẽngẽ rẽ logr poore bɩ y tẽege bũmb ning sẽn yaa sabab tɩ nebã tigim taaba la y leb n wilgi yãmb sẽn dat tɩ yãmb nin-buiidã kẽes b meng to-to tɩ sã n yaa bũmb b sẽn na n zã bɩ sã n yaa yam yãkr b sẽn na n pidsi bɩ b tõog n kẽes b mengã la y leb n kos Wẽnde tɩ nebã sẽn wa yãmb tẽngẽ wã bɩ b zĩnd laafɩ la b leb laafɩ n datame tɩ y rɩk koɛ-kãngã n paam t'a paam pidsgu rẽ sõma n yeela. 1900 2025 tigim catholique sẽn kẽ Burkina Faso yʋʋm 35 la wotone la province ecclésiastique sẽn be Bobo Dioulasso wã Bobo Dioulasso province ecclésiastique a so Bobo n so Banfoarã n so Dédougou la a kell n gete Débougou Gaoua la Nouna yelle rẽnd kɩtame tɩ évêque rãmbã yooba sɛga taaba février wã kiuga sẽn loog 2024 na n gesi b da n gãnega tʋʋm bɛda wãn-wãna la b gãnega la wila tãabo zugu kɩtame tɩ yãmb sã n ket n tẽ rẽ karen-saam-dãmbã sẽn boond tɩ catéchistes rãmbã bãmb maana b jubilé yẽ Dédougou avril kiugra sẽn 41 sẽn looga rẽ loogr poore yeelame tɩ jubilé sẽn wate yaa b sẽn boond tɩ consacré rãmba neb nins sẽn dɩk b vɩɩmã zãng n kõ Krista n na n yãagbã prêtre dãmba frère dãmba aya vierge rãmba laïc consacré rãmba ra tɩ masɛd fãa vɩɩm sẽn yaa rɩk n kõ Krista yaa bãmb jubilé la sẽn sogend n watẽ wã. La a na n yɩ vʋʋsg rasem a yiibã wotone wã, la na n yɩ bobo Dioulasso. Aya, wingame tɩ yaa Cathédrale Notre-Dame de Lourdes sẽn be beene. Programmã gãnegame tɩ zãng-zãngã sibrã daare b na n maana conférence kãsenga zabr wankata a tãabo. Sã wa ta zabr wankata yoobe, b na n maana vɛpr rãmba yaa pʋʋsgo. Yeelame tɩ yʋʋm wankata nii wã, b na n maana reem sẽn yaa kʋsem reem. La dimanche daare, b na n kʋʋ maango yibe wankata wai la paam dɩɩbo 1 heure sẽn wat n loog minit pistã sasa. Yeelame tɩ tigrã meng menga a gãnegame n boond tɩ jubilé diocésain des prêtres diocésains wa, prêtre dãmbã maan koodbã jubilé wã. Yẽ gãnegame tɩ na n yɩ janvier wã kiu rasem piiga la a yembre n tʋg n tãaga rasem piig la a yiibu 2025 yʋʋmdã, la na n yɩ ba foaara. Rẽnd koɛɛsa la wotone la d na n kẽnga var-vare tɩ a Sidiki zĩnda tẽn-kolgo tɩ bõe yaa sẽn boonda sab tɩ économie informelle, secteur informel, bureau wã n da rat tɩlgre la b zĩnda tẽn-kolgo. Nebã yɩ ne 50 la yembre, ne 40 la wai n dɩk b sɩd n kõ a saals nin-kẽema. Nebã yɩɩm n pa tũ so-kãng ye. La yeelame tɩ yaa yʋʋma nu la sora sẽn le pak n kõ sã n ne président Salif nin-kẽema tɩ b na n tʋme ne sula wã buud toor-toore Burkina Faso secteur informel la n na kẽng taoore. D na n sõnga ne tɩ b koos b teed yaa la d lebg n wa rɩk n kõ yãmb. D na n kẽnga taoore d sõsgã pʋgẽ tɩ rũndã wã teknika tolgẽ dat n maana alhaala la Wẽnnaam nug wagmã de yeela yãmb tɩ d tʋmd n taaga Sidiki Kabre yɩ tẽn-kolgo n sig tʋʋlg tʋʋlga ne président Salif nin-kɛɛmã paangã kɩtame tɩ na n tũ taab n deng n tʋg n kelg président paalgã sẽn yita lebg n le kẽ a naam geera zugẽ wã a yetame tɩ bõe. Élu, Monsieur Nikiema Salifou. Tõnd na n lagma taab n tɩ zĩnd n yẽ taaba ne tõnd ministère de tutelle, la ministère de la Jeunesse, programme tõnd sẽn tõe n tʋʋm to-to, parce que tõnd n yɛ Conseil national de l'économie informelle la ka sul zaal ye, yaa goos neerã sulli tɩ goos neerã orientation rãmb la tõnd kẽnda. Tõnd ka tõe n op goos neerã bãmb n na n wilg tõndo orientation wã tẽngã sẽn segd n kẽng no-kẽnd ninga tɩ tõnd appuyer la d accompagner. La tõnd na n profita yãmb micro zugu. Yãmb tõnd sẽn wa n tã n kẽ tẽn-kʋdg ka yibeoogẽ wã, tõnd teg n kabsa tẽn-kʋdg rĩmã tɩ tõnd be b soolem pʋga. Yaa tõnd me moosã yẽgre tõnd tɩ pʋʋsb lame la d kos b zelemde, b ningd b la zelemde, b yãl tɩ b doa be ne tʋʋmdã. Tõnd bãngame tɩ b doaaga reegame yella sɩnga laafɩ, a baasa laafɩ. Tõnd pʋʋsda Burkina Faso nin-buiidã fãa, pour acteur de l'économie informelle nin-buiidã fãa tɩ d lagem taaba n gã taaba n tõng n yiis tẽngã n be nimbãaneg ninga zugã tɩ tẽngã rũnnã wã tẽngã rata tʋʋma, tẽngã ka rat goambe. Yã wã yaa reng n lɛmbga tɩ tõe n wilgame tɩ reportage meng na n waame tɩ b tõog n paame a yalem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd ra yeelame tɩ teknik ra rat n kɩtame tɩ tõnd ne kʋdg rãmbã pa paam taaba la Wẽnnaam sõngame. Tõnd me technicien ba yaa rapa, b sẽn yik n tall wẽnebã d na n paama a solanse d kẽnga. D pʋʋsda yãmba télévision a getba sẽn Savane Télévision la radio a kelgdbã fãa ne woto wẽnde tɩ ket tɩ yaa équipe ninga Savane sẽn tʋme tɩ wa be pʋdg tẽngã pʋg Burkina province wã la sẽn dɩkd pʋʋsmã n tat yãmb woto. Mim tɩ rasem rõor sẽn ta a tãabo la d be ka wotone sẽn tũ ne Savane doogã taoor dãmb sẽn yãk yãmb yet tɩ d maan woto tɩ bõe yĩnga yaa tʋʋm kãsem ninga d kãsem soabã, d ba wã, d yaaba kulbi koala sẽn signdi tɩ bõe tɩ nuit atypique de kulgo tɩ wʋsga pʋʋg bala n boonda tɩ naka yaa tʋʋm kãng vʋk pisi la wẽn soabã yĩnga la d be kaane. Dɩl yaa woto tɩ d wĩnegd yãmb tɩ rũnã raara meng wotone wã sõs kãsenga n na n zẽend b sẽn boond tɩ koloka yẽ na n yɩ université Norbert Zongo. Yẽ sẽn yãka toogo n na n ka sẽn maan ne zĩig ninga wã sã n ta be f vẽ fãa yaa neba hal tɩ zĩig tɩ sobge yẽ zĩiga yaa zãma tɩ b tʋmd b tʋʋma. Dɩl sã n ta be me mik rãmba tɩ Savane tilgame n be be bala b waare yĩnga. Bɩ y tẽeg n bãnge tɩ y reem dẽndb na n zĩndame n deeme, bal daar fãa yaa wotone la yʋngã wotone wã sã n wa zems wakat a yopoe nasadãmb boond tɩ 19 tɛka ala Gisida Bubakar Sɩd na filmã b sẽn boond tɩ Ma Parcelle wʋma moorã, yẽ na n yiibd nebã paam n gese. Yãmb mim tɩ ya film sẽn gomd zĩisã yɛla aya nakame koe zugã rõna wã gomda zĩisã yɛla fãa naaga taaba tɩ yaa nasagr tõndã kom-bɩɩba bɩ modg n wa ges filmã la y leb n paam ges reem dãmbã buud toor-toor sẽn na n deem be wã. Yẽ sẽn yãka to bɩ bãnge savãn taoor dãmbã kosame tɩ d sõng commerçãmbã b koosmã wɛɛng, d sõng bõn-vẽneg b koosmã tɩ b paam daaga, b paam tʋmd n taase tɩ b tõe n be yɩɩga la b tʋʋm ne taaba. La b leb n yeelame tɩ d maan loborem yaa rẽ n kɩt tɩ neb sõor sẽn ta bãmb piiga sẽn be ka wã tʋʋm dẽnda rasmã tãab rũnã ket n be tʋʋm pʋgẽ. Dɩl sã n wa mikame tɩ yãmb datame yaa commerçant, yaa nug tʋm-tʋmda n dat n wẽ tʋʋmda longem fãa paam tõkd ne tõndo bãngã nimero wala wotone bɩ rɩk mosã. Dɩl yaa 75 68 70 20. Tɩ m lebg n dɩk tɩ y paame nimero wã yaa 75 68 70 20. Sã n wa mik tɩ y boolame n pa paame wogdg n naabra zãag naabã pʋrmã b l'hôtel kãsengã b sẽn boond tɩ hôtel be neb sʋka sẽn be kʋdg tẽngã pʋg-kaanẽ wã wai beene. Sã n leb n pa be b zĩisã n lagm n be zĩig ning fãa tɩ yãmb neem tɩ wagdg naabra zãag naabã pʋlmã b l'hôtel sã b lagm n sul sula la sagsa pʋsẽ la zĩig wʋsgo sẽn na n yɩl n bala n naag b tãn-koeem Burkina Faso meebã pʋgẽ sẽn na n yɩl n tɩ ned sã n waa kam waa formation waa bũmb bʋg me tõe n paam zĩig n na n gãan sɩd me zĩigã sɩd reega ne wʋsg woto naka kaset yĩnga savãn tʋm-tʋmba lagm n pʋyame n be zĩig wʋsgo. Dɩl yãmb sẽn ta y zĩig ninga sẽn yaa wagdg naabra zãag naabã pʋremd hôtel wã n suk savãn équipe yelle y na n paama équipe tɩ tõog n sõng yãmba y publicité rãmba wɛɛngẽ. Dɩl yaa woto tɩ d na n yals kaane pʋʋs y bark sõm-sõmbo la tẽege ba tɩ sõra t'a biig n be ka pa rẽ rũnã yibeoogã yaa Amadou Wedraogo leb n yaa Alaki Paul Mohamed Kabre ne maama Solan Sawadgo tɩ d pʋʋsd barka lebsd yãmb antenne na Wẽnna sõsgd laafɩ la Wẽnna leb n kõd beooga. Na n pʋʋsa ma wã barka la équipe technique fãa sẽn be beene ne journaliste rãmbã tɩ b tʋʋmd yaa tʋʋm kãsenga b kell n modg tɩ kʋdg teeda fãa gill puki boole 75 68 70 20 65 94 60 tɩ y koɛɛsã kẽeda beene koɛɛs sẽn kẽede yaa tɩ d kell n wilg tɩ l'islam b zãma yãka yam n na n maan yaa zãmsgo n boond tɩ conférence. La conférence na n yɩ sɩbrã kiuga ra sẽn pis tãabã a tɩ beoogo la na n yɩ yagma maison de jeunes sẽn be yagma arrondissement nef wã yʋng wankata a nii wankato sã n ne conférencier rãmbã yaa Cheikh Hassan Sanfo n paas Cheikh Musa Sanfo b Cheikh mam yaa zo-rãmba n na n wa paasba tɩ koe-kãngã tõog n dɩkɛ n paase yaa sẽn na yɩl tɩ wʋm taaba zems taaba tẽngã gãan bãane kell n tʋme la koe-kãngã sẽn n yɩ wotone wã la sã n yaa ne gom zugã menga yaa zagsã yelle la b na n gome zagsã vɩɩm neere. Paada ka me kell n tẽeg tɩ Albert la Albertine dãmbã ya Salmat tɩ b soab sɩdba Albert la Albertine dãmbã na n maana bark pʋʋsgo la na n yɩ yagma basilique wã basilique bil wã la b na n tʋg n maan dimaasã daare b sã n yi be b na n sega taaba ya make n boond tɩ la pêche n kõ taab koom sã n pa yʋʋr sã n pa Albert la pa Albertine beoora nam sẽn n kẽnge tɩ yaa bãmb la boonda rẽnd tõnd pãna wa la na n zemsame la wilgdãmba tɩ be yaa Albert ba moogo zĩigẽ wã na n kell n paa be wilg tɩ Albert ba moog meng yeelame tɩ tʋʋm ninga mama Afrika sẽn na n maana sabã yaa tʋʋmd sẽn ta bãmb yam dimaasã baa ne sẽn yaa bãmb fɛt daarã bãmb na n bãnga b sẽn na maanega n tõog n zĩnd beene tɩ bũmda yɩ bãmb poorẽ ye. Salmata yãmb da zãada koɛɛga yaa telefon da manegr koɛɛg telefon da manegre la yãmb sẽn gom tẽeb yelle n da paas wã tɩ wa nug tʋʋm pʋgẽ wã d na n wilgame tɩ Kaolack Cheikã b biiga Cheikh Mohamed Mansour Ibrahim Niass na n siga Burkina ka la na n yɩ décembre kiirã me yɩ wakata tãab sasa dẽnd b na n wa kaaga b karen-biisi n ka dĩinã zãnda lugs neba. Mi tɩ nebã na n yɩ wʋsg n tɩ sɛgb sɩlg yiri tẽne wã wakata tãabo tɩ tõog n wa kaag nebã la wilgame tɩ b sã n wa b na n siga Sheek Omar Kaboor zakẽ wã yõko ẽ dẽnd nebã sãn tɩ sɛgba b na n kẽnga beene tɩ sig sãanda beene. Dẽnd me se barid na n goma telefõn sẽn yelle wa yãmb sẽn yeelã tɩ Mich Telecom rat n le rɩka b woto formation n leb n wilgi tɩ wilgame tɩ kom-biibã nug tʋʋma yɛllã pʋgẽ ned fãa tõog n bãng tʋʋm kãngã tõe n yi tɩ paka zĩiga tõe n yime tɩ sõngd neba fo meng telefõn zãag pʋgã le tõeme n paam bãngre yaa re tɩ telefõnã sãn ki tãma tɩ yãmb dɩka t'a ka le wilgdẽ yãmb n kẽng formation kãngã pʋgẽ yãmb sã n wa yi yẽ lebga faa-faa ne yãmba sã n le mikame tɩ yaa micro wã n pa yit tɩ yãmb pa wʋmd goama ayo yẽ paama tɩɩm formation kãngã sõngd lame sã n mikame tɩ yaa vɩtra tɩ yaa tag tɩlla n sãame yaa yãmb sẽn sarasda wala ka le kõtẽ tɩ yãmb dat n manega tɩ sarsgã kõtẽ ayo yaa vẽenega zĩ-kãngã tɩ desambr kiira sẽm 29. B na n dɩka formation kãngã n kõ pa zãre ne lycée Saint Joa ye ad y sẽn zãms sẽn yi yaa d y sẽn paam tʋʋm teed n na n tɩ kẽnge n kẽng ne zãmsgã taoore d na n kõ la bẽes limoro rãmba tɩ y garg rẽ tɩ y sãn dat n gʋls yaa nana yaa sɩ tɩ saban ka sãn maan koɛɛga y paamdame tɩ vẽneg yã la nimero rãmb me n be 64 14 94 y le tõe n boola 64 24 94 y le maana koɛɛga tɩ wa saban kame b na n boola tao-tao bala tɩ yãmb paam n tõog n gʋls tɩ yaa faa-faaga dẽnd me sobaari yaa koees nins mam me da tar n nugẽ. La woto. Taase la wotone. Barka tɩ yaa sɩda d kẽeda vʋʋsg rasmã yiibu d na n boola wagdg naab ra zãag naab Alfonsã t'a a fõos n zems t'a sõmba segla a menga. Kelgdbã gũuda lame t'a wa tɩ lagm taaba le gesd sẽn na n kẽng ne tʋʋmdã to-to tẽnã wã sã n wate nananda kell n pa Savane FM la Savane Télévision zugu tɩ tõnd sũur yaa noog ne yãmba wat sũur sẽn yaa noogo ne AIS sẽn tuk so ninga tɩ tẽnsã taab na wõrd n watẽ tɩ Wẽnnaam sã n sake yaa Afrika soog n menga yaa zaagr meng hakɩɩka na n zaagd nebã paam laafɩ nebã tẽnsã tõog n me tɩ Afrika sãn lebg n gã taaba tɩ tẽnsã wa paas AIS t'a paam pãnga yeelame tɩ tõnd kafe wo, tõnd kakao wo, tõnd lamd wo, tõnd sãnem wo, tõnd pétrole wo, tõnd jaama wo, yaa bũmb ning fãa yaa tõnd n na n figsd prix wã mosã t'a tõog n naf tõnd nin-bʋɩɩdã la d ra base tɩ neb tar b pãng wa t'a tõnd n yugsd woto n yugdẽ fo na n kof koob tɩ y rasda wa t'a yetɩ mam na n daa woto yaool n pa yem koe fo zoa nam gẽs Wẽnna sõngbda yam sabdɛ la yel ka be wakata n paam yõsga yaa na wa n paam wãnkato lebg wa zugu tɩ d sõs ne taaba tɩ negs taab tɩ rẽ sõngde rẽ wã Wẽnna sõsgdo ne Wẽnd meng laafɩ wã la Wẽnna manegd yɛla Wẽnna roos n kõdo wala tɩ Wẽnd sã n doos yɛla lebga bɛɛb laada bale bãmb bao zĩig n gãan ne yãbre bãmb yabe tɩ Wẽnnaam sã maneg fo yẽ sõmdame laadame tɩ bɛɛb yãbra rẽ wã Wẽnna sõsgd laafɩ. Amina.